Ano? Lapitan mo. Ang layo niya. Diyan ka. Sabi mo hi. Bata, bata. Sabi mo hi. Hi. My name, dali. My name. Kaya my name. Huh? Sabi mo, my name is. My name is Stacy Kira Apelido. Lido. Asparagal. Spargal. Sabi mo, hello madlang people, mabuhay. Dali ko. Tapos sabi mo, Misu.